ase elitukolitanga nikigima nigo University ya Kisii yabagekoretamo abamanyi korwa chinsemo ona bigo chisekta imeyense ekiringa ekenene kyaringe nigo koleta obumanyi nabo igokoreta amaigeri na masomo mebaga ende yonsi etayo gukwanekerekyo nigo babiri bagoteba buna nigo egikare kikirachi gokonya ase gukura emechando iyure imeyense ya Kenya ase chisekta chinyinge egati yabo chisemi obochenu nabo igo ase serikali nabo igo kwenekya amagendero ngochale aiga asense ya Kenya. Umurikito Wycliffe Tyson Manyara no roboti urwa. This team is in this very particular conference of multi-disciplinary international conference. Egeikarikyo kia gatatu nigo giachaka rero ase University ya Kisii na kirachikoera ankyo kwa yalibo gechi nje vice chancellor ya Kisii University. Rero watwachaga gekora ntubwate umusangaririka muno monene oyitokoroka umusangaririkano ogatatu igoro ryo buringoria ase ensengima nigo kibarentete amo abamanyi ao abatuki ao abatedeneri ao abaroisia amachiko abanyasemi abaonjoreria naboigo aborokigwa elio kobeka chinjera chogokora emechando eyegenderete asense weta buringoria bumwaka oyo gobwarentere abantu bakora buringoria korwe science ndobwanta abantu barora America ndobwanta abantu barora Nigeria ndobwata abantu barora Tanzania Uganda na Kenya na bane ngocha bale igo twachaga kugamba igororia ngenchoki amangana yoboringoria atabua chimbebe nanda atabua atago otebanga abandi bale mbare excluded na kitwe sura chamo tokoro boringoria elinde tonyale konyora amachivu aseme chando echandete mwanya bantu ekorome chande chandete mwanya bantu talige chande tomugusibweka talige chande tomukenya bweka ige chande abantu bonsi esengima na keko atwale ndabantu abo bonsi korwa sibarwa okwendo obo manyolo babwate gwetara so bolingoli bwabo tonyale kwisaransamu tobwatera namo omoelio tonyale gukora konyora amachivu aranyale otokonya. Professor Nathan Oyoliogechi nere omo vice chancellor Kisii University na inde omwarigania bwomoyega ekara twakorera ebintu ebyonsi igotwanyora obong'aini obuya aseng'enyo ebintu togosomia aseng'enyo togenda gokora okwendeki obotuki bwa ochimotwe na inde twenshwenga ebiri byonsi bitwakyaga konyora asobotuki obo sobolingoli obo tali gotokobitiga igase university gotokobira asa abantu baminto skoga na barabanyala kwikera. Professor David Kimori kuri University ya Minnesota State Mankato oyo obeire oibugosira konene University ya Kisii nere oyachakia megeria arero ase abakagosoa igikarukurwa machengumbu wetera online gose emitandao. We understand competency-based education as an educational model, but see it as a transformative opportunity for our education itself. Here my son is trying to explain how the hand and the brain coordinates in 3rd grade. And I will play. I built this thing at school, and it's like in here. So like how you move it by like moving up the string, by like what you're... Professor Nathan nigo boigo akwanera AI gose artificial intelligence. Again take an twanya asobolingoli bwabona ira. Again tonkara ko artificial intelligence. Again to kalunke mo para abana bakana gorgel ya se computer bali nona wanta banana twate birenga artificial intelligence ya taligento kere eko erango ngoto konya kere twanya konyora machivu bwango ose engeche gotoro kalia sto konyora chinjira gotoro kalia sto konyora machivu bwango lakini talinga toligera litubosa igase artificial intelligence totumio ubolingoli obo namangana twanya lekura se AI elinde kunyala koro bolingoria bwago chigoro mono. Wycliffe Tyson Manyara kulipotera gatembe kura Kisii University ewadi ya Kisii Central nyalibali chache Kisii County.